Ici sur iPod Touch, je vais vous parler de trois logiciels de contrôle, le Chorus DS, Conductor et Plug Player. Je commence par Chorus DS. Voilà, donc il choisit la source, on peut choisir la source. La salle d'écoute, on écoute donc ton qui. Donc là on est sur le disque dur, donc ici là je suis dans le répertoire album. On a la radio. Qu'on a déjà préinstallé, donc on a choisi ces radios sur Radio Time, sans oublier de valider dans Link Config les radios aussi. La partie playlist. Et ici le morceau qui joue en cours en fait. Très pratique surtout pour les radios. Plug Player pour l'instant n'a pas cette fonction. On passe maintenant à Conductor. C'est un petit logiciel qui vaut dans les 2 euros, 2,50 €. Donc très accessible. Ici nous sommes dans la partie donc playlist où on peut supprimer des chansons comme on veut ou déplacer. La particularité de ce logiciel, c'est que pour changer de fonction, il faut tourner l'appareil carrément, donc hop, on se met à l'horizontale, voilà, et donc là on a une vision donc de la chanson qui est en cours. Particularité aussi, c'est qu'on peut changer aussi le volume donc de son DS. Et si on le retourne carrément donc de l'autre côté, on est dans la partie donc du disque dur pour naviguer, donc c'est un peu petit. Voilà, donc avec album, genre, interprète, ainsi de suite. Vraiment très sympa ce côté donc horizontal hein, pour naviguer dans les chansons. Pour terminer, je vais vous parler de Plug Player. Donc on a différentes fonctions, hein, soit radio, lecteur. On peut le mettre donc on peut allumer à partir de Plug Player votre DS aussi. Donc là, on peut choisir le lecteur, hein, soit votre DS, soit l'iPod Touch en fait. Donc on peut lire en fait des dossiers à partir de l'iPod Touch et la sélection du serveur. Ici, c'est pour naviguer donc dans votre disque dur. Ce que j'aime bien, c'est que à droite ici, on peut donc choisir ces interprètes donc par ordre alphabétique. Donc c'est vraiment beaucoup plus facile pour naviguer. La playlist. Et
et les morceaux qui sont joués en cours. Donc. Voilà.